Dove, sì. Non so che ora erano, adesso le 11, 11:30. Non c'è il senso civico. SN? Dove, sì. Senza numero.